Akt drugi. Scena pierwsza. Orgon. Marianna. Orgon. Marianno. Marianna. Czego żądasz, ojcze? Orgon. Czego żądam? Zbliżno się. Marianna. Do orgona, który zagląda do przyległego gabinetu. Ojciec szuka czego? Orgon. Nie, zaglądam, czy kto nie podsłuchuje, bowiem moje dziecko, łatwo mógłby nas tutaj kto podejść zdradziecko. Tak, jesteśmy bezpieczni. Zatem, dziecię złote, ceniłem w tobie zawsze posłuszeństwa cnotę i zawsze w tobie widział swą córkę kochaną. Marianna. Wdzięczność ci za to, ojcze, winna mnie kłamaną. Orgon. I słusznie, słusznie. To też, mając to w pamięci, możesz dzisiaj odpłacić me ojcowskie chęci. Marianna. Uległość. Oto dziecka największa ozdoba. Orgon, Ślicznie. Powiedz, jak ci się pan Tartif podoba. Marianna. Co? Mnie? Orgon. Tak, powiedz, ale po dobrej rozwadze. Marianna. Powiem, co każesz, ojcze. Szanuję twą władzę. Scena druga. Orgon. Marianna. Doryna, która wchodzi po cichu i staje niepostrzeżona za Orgonem. Orgon. Oto roztropne słowa. Zatem powiedz sobie, że mnóstwo zalet widzisz w tej godnej osobie i że zaszczyt spostrzegasz w tym wielki i szczęście, by z mej ojcowskiej woli z nim wstąpić w zamęście. Cóż? Marianna cofa się zdumiona. Marianna. Ja? Orgon. No? Marianna. Co? Orgon. He? Gadaj. Marianna. Chyba słuch mnie myli. Orgon. Jak to? Marianna. Tyś mnie zapytał, mój ojcze, w tej chwili, że w czym zaszczyt największy mam widzieć i szczęście, i z kim z ojcowskiej woli mam wstąpić w zamęście? Orgon. Startifem. Marianna. Nie, mój ojcze, mam sumienie czyste. Czemuż więc kłamstwo we mnie wmawiasz oczywiste? Orgon. Ale ja chcę, by prawdą stało się niebawem. A jak wiesz, wola ojca jest dla córki prawem. Marianna. Jak to? Ty chcesz mój ojcze? Orgon. Tak jest. Mam na myśli tartifa. Z domem naszym złączyć jeszcze ściślej. Będzie twoim małżonkiem rzecz postanowiona. A że jego zamiary... Spostrzegając Dorynę. czegóż chce tu ona? Widać, pannę, ciekawość bardzo mocno pali, żeś przyszła podsłuchiwać nas aż do tej sali. Doryna, doprawdy, czy z rozmysłu, czyli też przypadkiem, tę wieść ktoś na świat puścił, ale Bóg mi świadkiem, żem już o tym małżeństwie słyszała poprzednio, i wyznam, iż rzecz zdała się mi prostą brednią. Orgon. He? Czy tak niepodobna? Doryna. Jeśli mam rzec szczerze, to i panu samemu jeszcze dziś nie wierzę. Orgon, aby zbudzić tę wiarę, mam sposób dość łatwy. Doryna. Nie, takie strachy to są dobre, lecz dla dziatwy. Orgon. Mówię to, co wnet ujrzą tu wszyscy dokoła. Doryna bajki. Orgon. Nie, moja córko, nie zwodzę cię zgoła. Doryna. Niechże panienka tylko nie wierzy w te żarty. Ojciec kpi. Orgon. Mówię serio. Doryna. A to panu Party I tak nikt nie uwierzy. Orgon. A to niesłychana. Doryna. Dobrze, wierzymy zatem. Tym gorzej dla pana. Jak to, czyż to możebne, by pan człowiek roztropny, z tą rozłożystą brodą i niezbyt pochopny, do szaleństw tak zbzikował, by... Ej, mnie się zdaje, że panna tu przybrałaś dziwne obyczaje, których nie myślę znosić. Ostrzegam zawczasu. Doryna, mówmy spokojnie. Po cóż tak wiele hałasu? Powiedz pan, czy to żarty? Co pana napadło, że córkę z tym bigotem chcesz połączyć w stadło? Wszak on ma inne, bardziej nabożne zajęcia. A pan? I cóż za korzyść masz z takiego zięcia? Czyż nie wstyd, by z posażkiem takim ładnym panna szła za mąż za hołysza? Orgon. Milczeć mi, Acana! Ubóstwo czyni mi go bardziej jeszcze drogim, Bo jest zacnym człowiekiem i przez to ubogim. Ono właśnie wielkości blaskiem opromienia Tego, co się pozwolił wyzuć z swego mienia, Przez to, iż sprawy świeckie nie dość miał na pieczy, A duch jego wciąż wzlatał do niebiańskich rzeczy. Lecz dzięki mej pomocy, już jest chwila bliska, W której on swój majątek stracony odzyska. Dobra jego są znane w stronach, skąd pochodzi, a on sam, jak go widzisz, ze szlachty się rodzi. Doryna. Tak, on sam to rozgłasza i rzec się odważe, że próżność ta z świętością niezbyt idzie w parze. Człowiek, którego dusza tak niebios jest bliska, nie powinien się chełpić z rodu i nazwiska. I dziw mi, jakim cudem w jednym sercu gości, tak anielska pokora przy świeckiej próżności. Po cóż ta pycha? Ale pan już gniewem płonie. Mówmy więc o osobie, szlachectwo na stronie. Czyż więc pan byłbyś zdolny bez litości żadnej córce swojej narzucać związek tak szkaradny? Czyż się pan zastanawiał, jakie w czas zbyt krótki z takowego małżeństwa wypaść muszą skutki? Wiedz pan, że wielce cnotę kobiety naraża, kto ją wbrew jej skłonnościom wlecze do ołtarza. To, czy w małżeństwie dobre, czy też złe zwycięża, w znacznej mierze zależy od przymiotów męża, i ci, co później noszą ozdoby na czole, sami sobie najczęściej gotują swą dole. Trudno, by się wierności spodziewał u żony mąż, przez naturę samą do rogów stworzony. Kto zaś łączy swą córkę z jej wstrętu przedmiotem, sam przed Bogiem odpowie za jej winy potem. Pomyśl pan, jaki ciężar czułbyś nieustanny. Orgon Widzę, że się rozumu trzeba uczyć od panny. Doryna, w istocie, że już trudno rzecz wyłożyć jaśniej. Orgon, zostaw ją, moja córko, nie słuchaj tych baśni. Jestem twym ojcem, sam wiem, co robię i czemu. Dałem wprawdzie poprzednio słowo Waleremu, lecz słyszę, że to karciarz. A któż mi odpowie, jakie ten panicz jeszcze ma figielki w głowie? Libertyn. Nikt w kościele nigdy go nie zoczy Doryna, chciałbyś pan pewnie, aby pchał ci się na oczy, jak ci, co po to idą, aby być widziani. Orgon, nikt o zdanie nie pytał się szanownej pani. Tartif umiał pozyskać sobie łaski Boże. Jest to skarb, z jakim żaden równać się nie może. Z nim związek da ci wszystko, czego serce życzy. Będziesz pływać w rozkoszach, utoniesz w słodyczy. Będziecie żyli w zgodzie, w miłości, bez sprzeczki, jak para dzieci małych, jak dwie turkaweczki. Szczęścia waszego żadna nie zaciemni plama i zrobisz z męża wszystko, co zapragniesz sama. Doryna. Ona rogala z niego zrobi lub niech zginę. Orgon. Cóż za mowa bezwstydna. Doryna. Taką już ma minę, że mimo pańskiej córki najszczytniejsze cnoty musi nim zostać, choćby i bez jej ochoty. Orgon. Przestań mi raz przerywać i miej to na pieczy, aby nie wściubiać nosa do nieswoich rzeczy. Doryna. Przerywa mu zawsze w chwili, w której on się odwraca, aby przemówić do córki. Jeśli wściubiam, to tylko ze względu na pana. Orgon. Zbytek łaski i proszę, mniej bądź wygadana. Doryna. Za to, że pana kocham. Orgon: Nie chcę tej miłości. Doryna: A ja chcę pana kochać, chociaż się pan złości. Orgon: Ech. Doryna: Cenię pański honor i patrzeć nie mogę, jak samochcąc wstępujesz na śmieszności drogę. Orgon: Nie zmilczysz mi nareszcie? Doryna: To mój obowiązek, dopóki sił mi stanie, odradzać ten związek. Orgon: Milcz, o bo się znajdzie i na ciebie rada. Doryna. Co? Pan taki nabożny w taką wściekłość wpada? Orgon. Tak, krew się we mnie burzy, gdy te brednie słyszę. I jeszcze raz ostatni upraszam o ciszę. Doryna. Dobrze, lecz choć po cichu i tak myśleć będę. Orgon. Myśl, co ci się podoba. Tylko tę gawędę raz mi skończ, bo rozumiesz, odwracając się do córki. Mam obyczaj zawdy każdą rzecz dobrze zważyć. Doryna. Na stronie. To można doprawdy oszaleć. Język świeżbi. Orgon. Więc, co do urody, tartif może iść z każdym. Doryna. Niedźwiadkiem w zawody. Orgon. I gdyby nawet w tobie jego cnota rzadka nie zdołała. Doryna. Na stronie. Ślicznego dostaniesz gagatka. Orgon zwraca się ku Dorynie i skrzyżowawszy ręce, słucha, wpatrując się w nią. — Co do mnie, gdybym była na miejscu panienki, nikt by bezkarnie mojej nie wymusił ręki i wkrótce by przekonał się taki dobrodziej, że u kobiety zemsta piechotą nie chodzi. — Orgon, do Doryny. Czy rozkaz mój nie będzie nigdy usłuchanym? — Doryna, czego pan chce? Ja wcale nie rozmawiam z panem. — Orgon, cóż więc robisz niecnoto? Doryna. Ja mówię do siebie. Orgon na stronie. Dobrze, jeszcze słóweczko, a jak Bóg na niebie, oberwie po facjacie dziewczyna zuchwała. Staje w pozycji gotowy do wymierzenia policzka Dorynie i po każdym słowie powiedzianym do córki odwraca się i spogląda na Dorynę, która stoi wyprostowana, nic nie mówiąc. Moja córko, bądź pewna, że troska ma cała. Wierz mi, że mąż, że wybór, którego znaczenia. Do Doryny, mówże co? Doryna, nie mam sobie nic do powiedzenia. Orgon, jeszcze jedno słóweczko. Doryna, na nic pańska sztuka. Orgon, czekam tylko. Doryna, niech głupszej pan sobie poszuka. Orgon. Słowem, dla córki prawem są ojcowskie chęci i wkrótce rychły związek wybór ten uświęci. Doryna, uciekając, ja bym go tam nie wzięła pewno, póki żyje. Orgon, po daremnej próbie dania policzka Dorynie. Ha, dziecko, ty przy sobie chowasz istną żmiję. Bez grzechu żyć nie mogę z tą dziewczyną dłużej. Nie doścignę jej dzisiaj, bieganie mnie nuży. Do szaleństwa mnie swoim zuchwalstwem przywodzi Pójdę wytchnąć, niech rzuć mi nieco się ochłodzi Scena trzecia Marianna, Doryna Doryna Cóż to? Czy nagle język coś odjęło pannie? Ja mam za nią nadstawiać karku nieustannie? A panna znosi ojca szalone koncepta I najlżejszego słówka nawet nie wyszepta Marianna Cóż wyrzec przeciw ojca woli tak surowej? Doryna to, co trzeba, by wybić mu ten zamiar z głowy. Marianna. Cóż więc? Doryna. Że serce samo stanowi o sobie. Że twój mąż ma być miły nie ojcu, lecz tobie. Że gdy ciebie na celu ma owo zamęście, ciebie pytać się godzi, w czym widzisz swe szczęście. Gdy zaś jego tak nęci tartif swym powabem, może choćby dziś jeszcze żenić się z tym drabem. Marianna. Cóż... Gdy na widok ojca taki strach mnie zbiera, że wprost na ustach słówko mi każde zamiera. Doryna. Mówmy zatem rozsądnie. Walery cię kocha, a ty? Kochasz go czy nie? Zastanów się trochę. Marianna. Doryno, więc mą miłość ty cenisz tak mało? Tobież stawiać mi takie pytanie przystało? Ty, której setki razy czyniłam zwierzenie mych uczuć, możesz mniemać, że ja się odmienię? Doryna. Kto wie, czy serce twymi przemawiało usty I czy to była miłość, nie zaś kapry z pusty Marianna Ranisz wielce mą duszę, wątpiąc w moje słowa Dość jasną uczuć moich wszak była wymowa Doryna Zatem panna go kocha Marianna Nie można go ręcej Doryna On też, jak mnie mam, pannę kocha coraz więcej Marianna Tak sądzę Doryna i oboje chcielibyście wiecznie być z sobą połączeni? Marianna. Koniecznie. Koniecznie. Doryna. A o tym drugim związku jakiś sąd panienki? Marianna. Gdy mnie do nich zmuszą, raczej zginę z własnej ręki. Doryna. Wybornie. Wyznam szczerze, nie myślałam o tem. Wystarczy tylko zginąć, by skończyć z kłopotem. Przednie lekarstwo. Gniew mnie porywa szalony, gdy słyszę, jak ktoś takie wyplata androny. Marianna. Doryno, czyż w istocie twojej nieczułej duszy żadnej ludzkiej niedoli obraz nie poruszy? Doryna, nie wzruszają mnie ludzie, którzy plotą baśnie, a zaś w potrzebie tchórzą, tak jak panna właśnie. Marianna, lecz o cóż mnie obwiniasz, że jestem trwożliwa? Doryna, prawdziwa miłość śmielszą w swych żądaniach bywa. Marianna. Dla Walerego wiarę, gdy chowam tak stałą. Czyż nie jemu się starać o resztę przystało? Doryna. Jak to, że ojciec panny w zawziętym uporze poza tartifem świata już dojrzeć nie może i zrywa nagle związek z dawna ułożony? Czyż winę w tym ponosi panny narzeczony? Marianna. Mamże więc mą mam odmową jawną i wzgardliwą, prawdziwych uczuć zdradzić skłonność nazbyt żywą. Mam dla niego... Choć serce najlepiej mu życzy, zdeptać powinność córki i wstyd mój dziewiczy? Chcesz, by matkliwość w oczach świata tak naganna? Doryna. Nie, ja wcale nic nie chcę. Widzę już, że panna chce być żoną Tartifa i zachodzę w głowę, czemu miałabym związki odradzać takowe? Z jakiej przyczyny zwalczać twoje słuszne chęci? Nie dziw, że taka partia młodą pannę nęci. Pan Tartif, ho, ho, to nie żadne bagatele. Ba, ba, Tartif, pi, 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 Można to rzec śmiele, jest człowiekiem nie lada i przyzna świat cały, że zostać jego żoną to zaszczyt niemały. Z tak wyraźną skłonnością nie myślę wieść wojny. Jest szlachetnego rodu, rozumny, przystojny. Twarz ma pulchną, rumianą i uszy czerwone. Toż cię szczęście z nim spotka niczym niezmącone. Marianna. O Boże mój. Doryna, rozkoszy jakiż płomień żywy czeka te, którą pojmie mąż tak urodziwy. Marianna, przez litość, przestań mówić tak. Ja błagam ciebie i znajdź jakiś ratunek w tej ciężkiej potrzebie. Ustępuję, na wszystko ważę się tym razem. Doryna, nie, córka iść powinna za ojca rozkazem, choćby jej małpę stręczyć miał zamiast człowieka. Otóż się panna skarży, świetny los cię czeka. Do rodzinnego miasta męża w koczobryku nowiutkim zajedziecie, tam poznasz bez liku jego wujów, kuzynów, a gdy przyjdzie kolej, pośród wielkiego świata zasiędziesz powoli. Będziecie odwiedzali w niedzielę i święta, to panią burmistrzową, to pana rejenta, gdzie na kanapie zajmiesz miejsce honorowe. W karnawale co uciech, wciąż rozkoszenowe, bal, orkiestra złożona z kobzy, klarynetu, czasem małpa uczona, marionetki. Gdzie tu znaleźć czas na rozrywek tyle... Marianna. O, Doryno, rać mi co, zamiast dręczyć niedobra dziewczyno. Doryna. Sługa panny najniższa. Marianna. Nie bądź tak uparta. Doryna. Nie, nie, lepszego ślosu z pewnością nie warta. Marianna. Moja złota. Doryna. Nie. Marianna. Wybacz słabości nagannej. Doryna. Nie, nie, Tartif jest człowiek stworzony dla panny Marianna Dobrze więc, gdy Twe serce wzruszyć się nie raczy moim losem Pozostaw mnie srogiej rozpaczy W niej przeto dusza moja w swym ciężkim frasunku Niezawodnego dzisiaj poszuka ratunku Chcę odchodzić Doryna No wstrzymaj się, panienka, gniew gniewem wszelako Teraz musimy obmyśleć dla Was pomoc jaką Marianna jeśli nie zdołam wyrwać się dzisiaj z tej matni, będziesz na życia mego patrzeć dzień ostatni. Doryna. Niech się panna nie martwi. Znajdziemy w tej biedzie jakiś sposób. Lecz oto Walery tu idzie. Scena czwarta. Walery, Marianna, Doryna. Walery. Usłyszałem przed chwilą nowinę nie lada. Nie wiem, czy mi się cieszyć, czy dziwić wypada. Marianna. Cóż wtedy? Walery, że Tartifa masz zaślubić pono? Marianna, to mój ojciec mnie pragnie widzieć jego żoną. Walery, ojciec pani... Marianna, odmienił dawniejsze widoki i dziś właśnie obwieścił mi swoje wyroki. Walery, jak to? I to na serio mówił? Marianna, nie inaczej. Bardzo jasno w tym względzie chęci swe tłumaczy. Walery, i z jakim przyjęciem jego zamiar spotka... U pani. Marianna. Jeszcze nie wiem. Walery. Odpowiedź dość słodka, więc jeszcze nie wiesz? Marianna. Nie. Walery. Nie? Marianna. Cóż pan mówi na to? Walery. Ja? Ja radzę w tym względzie iść za dobrym tatą. Marianna. Pan mi to radzi? Walery. Tak jest. Marianna. Szczerze? Walery. Jak najszczerzej. Wybór piękny i szczęście Twe pewno w nim leży. Marianna. Dobrze więc, Radą pańskim zostanę powolną. Walery. I bez wielkiej przykrości, tak mnie mać mi wolno. Marianna. Nie zwiększą niż sam Pan mi związek ten doradza. Walery. Ja radzę to, co Pani widocznie dogadza. Marianna. Ja zaś, by Cię ucieszyć, usłucham Twej rady. Doryna. Cofając się w głąb sceny. Zobaczmy, co na końcu wyniknie z tej zwady. Walery. Toż więc była twa wiara? Twa miłość gorąca? I kiedy ja. Marianna. Te kwestie po cóż pan potrąca? Wszakże samym mnie pan prosto i szczerze nakłania, bym przyjęła ojcowski wyrok bez wahania. Ja zaś oznajmiam panu, iż, ceniąc twe słowa, iść za twoją wskazówką, dziś jestem gotowa. Valery. Nie chciej pani udawać naiwności świętej. Wybór pani w tej mierze dawno był powzięty i dziś chwytasz skwapliwie za pozór najlżejszy, mając iż to winę zdrady twej umniejszy. Marianna, ma pan słuszność. Walery, stąd wnosić godzi się najprościej, żeś nigdy w sercu szczerej nie czuła miłości. Marianna, wolno panu obwiniać mnie o wszystkie zbrodnie. Walery, tak wolno. Lecz me serce zdradzone niegodnie może zdoła wyprzedzić cię w zmienności twojej i wiem dokąd me uczucia zanieść mi przystoi. Marianna Och nie ni chwili, że każdej kobiety serce zalety pańskie? Walery Zostawmy zalety. Mam ich zbyt mało, skoro przez ciebie wzgardzony lecz ufam, iż nagrody doznam z innej strony i wiem, kto zdobywszy dawnych mych ogniów z pamięci zgodzi się bez wahania wysłuchać mych chęci. Marianna, strata to niezbyt ciężka i losu przemiana bardzo łatwo się w radość obróci dla Pana. Walery, wierz mi, że wszelkich starań po temu dołożę, dumy naszej bezkarnie nikt zdeptać nie może. Gdyby sercu zapomnieć nawet było trudno, winno na obojętność zdobyć się obłudną, bo tej hańby sam sobie człowiek nie przebaczy, by kochać te, co sama kochać nas nie raczy Marianna Tak wznośle czuć potrafi jedynie mężczyzna Walery Tak jest, tak czuć się godzi, to każdy mi przyzna jak to? Sądziłaś pani więc, że moje serce, wiecznie nieukojone w miłosnej rozterce, ścierpi, że ty z kim innym zażywasz słodyczy i że nikt mu pociechy w zamian nie użyczy? Marianna. Przeciwnie, twym zamiarem cieszę się niemało i chciałabym do prawdy, by już się tak stało. Walery. Chciałabyś pani? Marianna. Tak jest. Walery. Na tym poprzestanę. Chęci pani bezzwłocznie będą wysłuchane. Zwraca się do wyjścia. Marianna. I owszem. Walery, wracając. Lecz przynajmniej niech pani pamięta, że to jest twoja wola, zawsze dla mnie święta. Marianna. Tak jest. Walery, wracając znowu. I że w zamiarze powziętym w tym względzie, idę za twym przykładem. Marianna. Niechaj tak będzie. Walery, odchodząc. Będziesz zaspokojoną pani należycie. Marianna, tym lepiej. Walery. Jeszcze wracając, żegnam zatem i na całe życie. Marianna. Dobrze. Walery odchodzi. Kiedy jest przy drzwiach, odwraca się. Co? Marianna? Co? Walery. Myślałem, że pani wołała. Marianna. Ja śniło się coś panu. Walery. Zatem. Rzecz się stała. Żegnam cię, pani. Oddala się zwolna. Marianna. Żegnam pana. Doryna do Marianny. A ja wnoszę, żeście oboje rozum stracili potrosze. Zostawiłam umyślnie tę parę narwańców, by ujrzeć, co wyniknie z wszystkich waszych tańców. Hola, panie Walery! Zatrzymuje Walerego za rękę. Walery, udając, że się opiera. Czego chcesz ode mnie? Doryna. Wróć się, pan! Walery. Nie, nie, zwlekać z tym dłużej daremnie. Pozwól mi iść, niech spełnię ściśle jej rozkazy. Doryna. Czekaj. Walery. Nie, po cóż mękę przechodzić dwa razy. Doryna. Ech. Marianna. Na stronie. Widok mój mu sprawia przykrość najwyraźniej. Usunę mu się z oczu, skoro go to drażni. Doryna. Puszczając Walerego i biegnąc za Marianną. Teraz ta. Gdzie znów lecisz? Marianna. Zostaw. Walery. Ale przecie... Marianna. Nie, puść mnie, nie zostanę tutaj za nic w świecie. Walery. Na stronie. Jawny wstręt okazuje mi na każdym kroku, lepiej więc będzie, jeśli zejdę jej z widoku. Doryna, puszczając Mariannę i biegnąc za Walerym. Jeszcze. A cóż u licha, znów zaczęli swoje. Skończcież już raz te figle, chodźcie tu oboje. Walery. Do Doryny. Ale dokąd ty zmierzasz? Marianna. Ależ w jakim celu? Doryna. O celu pomówimy sobie po weselu. Do Walerego. Tyle zamętu robić? Czy pan źle ma w głowie? Walery. Nie słyszałaś, co rzekła mi? Słowo po słowie? Doryna do Marianny. A panna, czyś szalona wszczynać takie kłótnie? Marianna. Nie widziałaś, jak ze mną obszedły się okrutnie? Doryna. Obojeście głuptasy! Do Walerego. Jej serduszka, bicie zawsze jest tobie wierne. Przysięgam na życie. Do Marianny. On ciebie jedną kocha i pragnie jedynie zostać twoim małżonkiem. Niebo świadkiem czynie. Marianna do Walerego. Czemuż więc sam doradza mi pan uczuć zdradę? Walery do Marianny. Czemuż pani w tym względzie pytała o radę? Doryna. Wariaciście oboje. Ot, patrzą i stoją. Do Walerego. Chodź pan. Walery, dając rękę Dorynie, po cóż ta ręka? Doryna do Marianny, dawaj panna swoją. Marianna, również podając rękę, do czegoż to ma zmierzać? Doryna, no dalej, parami, wy się więcej kochacie niż myślicie sami. Walery i Marianna trzymają się przez jakiś czas za ręce, nie patrząc na siebie. Walery, zwracając się ku Mariannie. Niechże więc pani wreszcie już główką nie kręci i popatrzy mi w oczy, od tak bez niechęci. Marianna obraca się ku waleremu z uśmiechem. Walery do Marianny. Nie! Czyż nie miałbym prawa czuć żalu do pani? Czyż nie było z twej strony zabawką złośliwą, mówić rzecz, co mnie zranić musiała tak żywo? Marianna. A ty czyliż być może niewdzięczność czarniejsza? Doryna. Na później już te kłótnie, teraz o to mniejsza Myślmy lepiej, jak ojca upór srogi skruszyć Marianna Mów więc, jakie sprężyny trzeba nam poruszyć? Doryna By się obronić, musimy użyć wszelkiej sztuki Do Marianny Ojcu w głowie się troi Do Walerego, To są banialuki Do Marianny Jednak sądzę, że lepiej będzie z twojej strony, gdy się pozornie zgodzisz na plan ułożony Abyś mogła w potrzebie przez różne wykręty Odwlekać zamiar w sercu ojcowskim poczęty Byle zyskać na czasie, na wszystko jest rada To więc chorobę jakąś udać ci wypada Co nagle spadłszy stanie się przyczyną zwłoki To złych wróżb prześladować cię będą wyroki Przyśni ci się nieboszczyk lub inne widziadło We śnie ci się ukaże, stłucze się zwierciadło Wreszcie takie czy inne wyszukasz powody Ślub odbyć się nie może bez twojej na nie zgody Lecz dla naszego celu lepiej będzie może, by was nie widywano tu razem w tej porze. Do Walerego, Pan zbierz, co masz przyjaciół i przez nich tymczasem swoich praw się domagaj z największym hałasem. My użyjemy damisa, a również po trosze podbijemy bębenka i pani macosze. Bądź pan zdrów. Valery do Marianny. Chociaż działać przysięgam najszczerzej, ma największa nadzieja w tobie samej leży. Marianna do Valerego. Nie wiem czy wolę ojca chęci rozbroją lecz przysięgam niczyją nie być tylko twoją Walery ileż szczęścia ty również chciej nie wątpić o tym Doryna Boże ci kochankowie z swym wiecznym szczebiotem idźże pan już powiadam Walery odchodzi i znów powraca Ale Doryna jeszcze długo ruszajże pan w tę stronę a pan na tam w drugą